Čakaj, ti bom pomagal. Vi, da smo bili 2 let nazaj. 3 leta. Tata prvi skok dol, ki je bil. Jaz tako, aha, okej, bom skočil. Tako Jerry, ja, dej dol, ampak dosti naprej se udrim, da ne boš dol v rob udaril. Jaz tako, aha, okej, prav. Sam tam, če se pa preveč naprej, je bil pa drevo podrt, da ne boš na debel pogledati. Ja, si šel z vrha tam. Ja. Divjak 365 naslednji dan. Kjer dan? Jaz tudi ne vem, se zato ne govorim tega. Ne govorim številk. Kanjoning. Plezaš, malo plavaš, malo skačeš. Izčrpno poročilo, ne? Po podpisah smo, da lahko kaj, tudi umreš, ne? Ne bomo. Tudi poškodb ne bomo gledali letos. Ne bom si jezika pregrizli. Šobr, kaj pa ti pričakuješ, da povej, no? Pa ne vem, malo vode, malo kamna, malo... Malo boš plezal. Malo štrika, malo to. Ej, ful lepe copate imaš, moram. Stylish. Čist. So one, Nike Airwalk, nove. Airwalk, ne? Ja. Vid? Pa ti? Spet kaj v kanjonu? Pride tako, ne? Take ovčke, s telemi zvončki. Kdo je pijan? The pole, swim to the edge of the pole. If you want, you can stay in the water, otherwise climb out of the water. Oh. Daj, ne? Ne, ena je bila samo. Ne bo pustil skočiti. Boš toliko ostal. Demo, kako naj fante skočijo, klele gor, tako skočijo vodniki. Klasika, dvakrat pedan za vodnika. Še kar, lepa. Ajde, majster. Lepa! Sam tam! Jesus Christ, imaš v redu, ne? Kaj? Prav. Evo ja. 10 metrski. A si dur! Veliki bum! Si ja, da si se narit lahko. Bravo, dobro, ja. Zakon. Erči, za podvojno salta. Lepa! Gorec! Ne.
bom pomagal. Sem šel bi tudi pomagal. A ni? Smo se kle tudi po kletu skakali? Ne, kle smo se vedno obzajali, da. Ja, imaš prav, sorry. Da bomo vprašal. Lej, tam od spod, biš pod skalo. Ja. Ne, samo on je bil ful bolj smešen. Uj, vem. Veš, ne moreš dati težo na štrik, moraš se nagati nazaj, moraš meni dati težo. Jesus, okej. Pa še bolj, stega noge, ja, stega čist noge, čist tega noge. On tam vzgova, ne?